My name is Reverend Christopher David KANYENDA, lead pastor, MSONKHAMANJA CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to MSONKHAMANJA CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Kalata wachiwiri ameneyu. Kalata wayamba ndiwo kumpingo wa Efeso amene dzulo tamuona, ndipo kalata wachiwiri ndiwo pita kumpingo wa Simona. Chivumbulutso chapter 2 verse 8 kulekeza 11. Tsamba 250 chipangano chatsopano verse 8. Ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Simona lemba, izane na woyamba ndi wotsiriza amene anakhala wakufa nakhalanso ndi moyo. Ndidziwa chisautso chako ndi umphawi wako, komatu uli wachuma. Ndi mwano wa iwo akunena za iwo okha kuti ala Ayuda osakhala Ayuda, komatu sunagoge wa Satana. Usaope zimene kuti udzamve kuwawa. Taona mdierekezi adzaponya ena a inu mnyumba ya ndende kuti mukayesedwe, ndipo mudzakhala nacho chisautso masiku 10. Khala wokhulupirika kufikira imfa, ndipo ndidzakupatsa iwe korona wa moyo. Iye wokhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mipingo. Iye amene alakika sadzachitidwa choyipa ndi imfa yachiwiri. Amen. Tipemphere. Potsekula maso athu Ambuye kuti ife tione mawuwa, mukondweretsa mtima wathu komanso mudyetsa moyo wathu, popeza mawu anu ali abwino ndi moyo. Posonkhana ife mawu uno tikondwera chifukwa cha mawuwa, popeza ndiko kuyankhula kwanu Mulungu. Teroni tsono mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Mpingo wa ku Simona ndi mpingo ochititsa chidwi kwambiri. Ni mpingo umene Ambuye sadawutchulire cholakwa. Ndi mpingo umene ngati okuchongerani mayeso mkalasa akhozonena kuti lero ndalephera kukupezani chifukwa, nukuyikirani gudu pa gudu. Ndi mmene udachitira mpingo wa ku Simona. Musaganize ngati kumpatsa 90 pa 100 ncholinga cha Mulungu pa wanthu kapena kumpingo. Ayi, sindiko kuti Ambuye akabwera kuyankhula nthawi iliyo samfuna atipeze cholakwa. Ayi, kungoti cholakwacho chimakhala kuti chilipo ndifake chimatchulidwa, koma sachitukonza kuti amene wandapezere chifukwa basi aonekebe kuti ali ndi vuto. Ayi, si mmenemo. Ayi, ndipo akadafunitsitsa mpingo utamuoneka chotero. Muchatawerengeramu mpingo usakutchulira kanthu kena pali zifukwa. Mpingo wa ku Simona ndi mpingo ochititsa chidwi kwambiri. Ndi mpingo umene udali pakati pa opposition yoopsa, chifukwa iwo poyamba ankalimbana ndi ku State House. Empala weniweniyo ankalimbana naye. Kulimbana naye pa mchitidwe ujonena kuti adakana kuchita ichitima ichula kuti idol worship. Iwo adakana chifukwa vuto lake Simona Church ali kufupi ndi ku center of empire worship, kumene kuli chifani cha fumu ya ku Roma mkati mweni mwa dziko. Kumeneko ndi kumene kuli ku headquarters. Tsopano mpingo nkukamba kumeneko kuti boma lonse lili kumeneko. Nthawi iyi paja ndija imene mpingo ujosokonezekawo ndi boma nkathandizana kumazunza mabona again. Thayakidali ndiye kuti kwinako amazunzika ndi Ayuda achibale wawo amene amapeputsa ndi kuanyoza. Kwinako amazunzika ndi boma. Ndiye iwo adachita chitsimikizo kuti kubomako iwo sapembedza fano la bomalo. Ayi,
chifanifani cha empara, chifanifani cha fumu ya kuloma, iwo adakana kuchipembedza. Sadavomere kugwada, sadavomere kuti akhoza kufukiza lubani wachifanifani cha fumu ya kuloma. Adakaniratu ampingo kusimuna. Pochita izi kudakhala ngati duzi ndi boma kulimbana nalo, ndi adali pa mavuto yoopsa satimasera ndi kuti aluchotsedwa ntchito m'maofesi. Kutumizidwa ku exile nkati ma redundancy koma ma demotion osati masewerayi. Munali mtauni, kunali ku headquarters kwa boma kumene anthu amagwira ntchito. So mpingo kusimuna udadutsa mugawo loyamba lotero. Anakana pagan worship, anakana empire worship. Komanso ankazunzidwa ndi Ayuda anzawo pa nkhondo ndi Anasi. Ndipo ankawapeputsa nkumanyoza kotheratu. Ndifake mwamva Yesu akuti ndikudziwa za ena amwa inu otchedwa Ayuda koma sala Ayuda koma sunagoge wa Satana. Ndikudziwa za iwo. Nda Ayuda nditu koma wozunza koma woipa. Koma adali patsogolo kuzunza nawo anthu akumpingo wa kusimuna. Anthu amene adankana Yesu kotheratu. Iwowa adakana kupembedza mafano kotheratu. Ndipo izi zidawayika pa mavuto. Anthu ambiri zinthu zimayendera bwino ife tingophatikiza. Ndipo kusaphatikiza kulikonse sungavomerezeke ndi anthu ambiri. Fo kuphatikiza kumakuchititsa uchulukitsa abwezi oyipa ndi abwino omwe. Amene nawonso amakonda kuphatikiza zimoneka kuti nzosavuta nzochita aliyense. Mpingo wakusimuna udali wosiyana kwambiri ndi mipingo ina. Iwo adakana kuphatikiza kulikonse. Koma zochititsa chidwi kwambiri chifukwa Ambuye anena kuti muli ndi gawo lalikulu kwa basi. Ndifuna ndiwerengeso mmene Ambuye ali kuyankhulira za mpingo umenewo. Number 10 verse. Usaope zimene udzamve kuwawa. Usaope. Taona mdierekezi adzaponya ena a inu mnyumba ya ndende kuti mukayesedwe menemo. Ndipo mudzakhala nacho chisautso masiku 10. Ndi mpingo umene udatchuka kwambiri ndi chisautso kuposa mpingo wina uliwonse. Kuma history imanena kuti kumpingo uku ndi kumene kuchokera anthu aja amene tinkaonetsa ma video awo kumbuyo uku, ajina John Huss, anthu ngati Polycarp, anthu ngati Sister Blandina kuchokera kumpingo wa kusimuna. Muku amene mudaona nawo kwayambirira komwe John Huss adammanga zingwe ndi kumuyikira nkhuni pasi ndi kummanga pa mtengo nanena kuti dzipulumutse wekha pokana chikhulupiriro chakuti Yesu ndi Ambuye. Ndi zimene udalemba zokhudza iye. John Huss nanena kuti ayi zolemba zanga ndi moyo ndipo sindikutha kuzikana lero ayi. Ndipo mwazi wanga ukhale chotsekera, chizindikiro, chitsimikizo chakuti zimene ndidalemba zili zoona. Nanena Ambuye landirani mzimu wanga. Nayamba kuotcha thupi lake namapsa ali kulemekeza Ambuye. Nawatenga ena amene ankakhulupirira ndikukawatsekulira dzenje la mikango. Mikango niyamba kumalimbirana kumawadya ali kuona chifukwa cha chikhulupiriro. Mbiri imati anthu amene aja ankachokera ku mpingo wa kusimuna chifukwa adadana ndi boma koopsa pomakana idol worship. Sindunenatu umakana ukhoma msonkho
kuti mkakhoma msonkho boma likoze msewu kapena mkakhoma msonkho boma limange chipatala tsono nkumathamangire ku chipatala koma makana kukhoma msonkho sunonena zimenezo foyena ngamagaliza kuti ayineso ndavutika kale ndinkakana kukhoma msonkho ndiye ndathawira ku Zambia hayi sunonena zimenezo uyankakana kukhoma msonkho amene mavuto wake chifukwa nkuononga dziko ndi anthu aso amathamangira koopsa kufuna zinthu zaulere kumaka nukhoma msonkho thamangire zaulere koopsa kukhala pa mzere mofulumira kuti alandire zaulere tsono mumakana tukhoma msonkho chifukwa msonkho utikakhoma tikaphatikiza komanso msonkho umene uja unkatchukawo udalo bwinoko kusana ndi mmene tikukhoma lero kuti msonkho osati masewera panopo kuli msonkho osati chibwanayi fopena tidapomponeza wana wathu mauzo kuti ayi tinkakhoma msonkho ozunza kale tinkazunzi kumauza wana kuti aziyesa ngati nzedi pamene anthu auzuzika lero fo nthawi imeneyo msonkho ankangokhoma munthu mmodzi wandevu ngati ine basi akathawa ye uthawira kudimba bola asaonekere pafupi wapulumuka ameneyo bola osamugwire koma lero msonkho amakhometsa mwana okhanda yemwe kwangu kangumgulira pinifolo pali msonkho pa pinifolo pomwepo ndunena zona tsono zili munenezo kuti ayi kudali nkhaza panopo kulibe nkhaza kuti kulibe nkhazako poti panopo kuli msonkho osati masewera panopo mulilipo pali mukhoma msonkho pamene munjira ina kapena izake aluya kamagetsimu msonkho uli pomwepo ukamakagula mafuta msonkho uli pomwepo paliponse pamene ulugula chinthu lukhoma msonkho pomwepo ndiye nkuti kulibe msonkhoko ndiye bola wakalewo ankangukhoma ndi mmodzi pa khomo la munthu basi akapereka filikwa cha mfifiri ameneyo basi nosenu muli pa ufulu sono osamaphatikiza kuti ayineso ndazunzika unene ukanukhoma msonkho koma kuti udalepheretsa misewu udalepheretsa mabiriji osapene ndazunzika tunene uzunzika kwenikweni empire worship adakana mpingo wakusimuna kupembedza satana kupembedza fumu paja wayenera kumpembedza ndambuye yekha ndipo Yesu adanena kuti umpembedze ambuye yekha upembedza ambuye yekha ndipo Exodus chapter 20 amatijani uzipembedza ambuye mulungu wako yekhayo basi wosati zinthu zina paja yengwa sanje ndipo adzalanga ana chifo cha Atate wawo ndipo safuna chipembedzo chophatikiza mpang'onong'ono pomwe chimene adachita kusimuna nkuroke takola bwanji awa ali mwauze kuti tsono paja tidayimika chifanizo cha empala fumu ya loba ikakwana nthawi yakupembedza fumuyi aliyesa zigwada ikakwana nthawi yakufukiza lubano chifukwa cha fumu ya kuloma aliyesa zifukiza lubano iwo adakana inu mukudziwa alipo anthu ena amene adachita zomwezi kumbuyo kokhulupirira ngati nda Daniel, Shadrach, Meshach ndi ndani Abednego angakhale mchipangano chakale mudali mamatas malilili anthu amene adapereka moyo wawo pa njanje chifukwa cha chikhulupiriro mulungu ankachita kuwapulumutsa mudziwa Daniel mulungu adachita kumpulumutsa kudzenjera mikango Shadrach, Meshach ndi Abednego adachita kuwapulumutsa pa moto walawirawi makhalidwe odana nchikhulupiriro sadamberero ndi okhazikika ndipo akhoza kukukirani ngwa pa banja pano pomwepo bwinobwino chikhulupiriro mukapeza nacho abwezi yamikani mukapeza okuyamikani omendana nanu limodzi nkukumvani angoneneni kuti ambuye zikomo koma odana ndi chikhulupiriro anayamba kale ndipo akhala chikhalire mpaka natsopano mudziwa kuti mchipangano chakale ndi anthu pang'ono amene mpaka nadaphedwa chifukwa cha chikhulupiriro chifukwa simungamuone kwenikweni amene mchipangano chakale adaphedwa chifukwa cha chikhulupiriro kwenikweni ayi mwina ndi mmodzi aneneri aja kapena mmodzi kapena awiri mulungu amawapulumutsa nkuwalanditsa akafuna kuphedwa chifukwa adalibe mwazi weniweni wakakhalira kutsogolo ameni koma mpangano latsopanoli chifukwa mwazi wa Yesu udatsogola ngati mbewu ya akufa kuti moyo ukhale wathunthu ndifake mulungu amalola anthu adutse kuti motere kuti mwazi wawo
ukhale seed, ukhale mbewu ya mpingo umene ife lero tunyauda nawo. Ndipo sikuti ife lero tuuzidwa kuti tikhetse mwazayi, koma tuuzidwa kuti tisunge chikhulupiriro. Ndipo tisaudode mpingo kumaudoda ngati bawa pagulu yali yense yosadzika mnu wake kuti kathabawoyi akasunge ndani. Ayi, nchi bwana, chifukwa mpingo tinawo lerowu ndi zotsatira za mwazi. It's the seed from the blood of the martyrs. Anthu amene adapereka moyo wawo panjanji kuti mpingo ubadwe nukhala ndi moyo. Ndi mpingo umene nawo. So kusiyana kwa chipangano chatsopano ndi chakale nkumeneko. Kuti chipangano chakale chija Daniel afuna akaphedwe chifukwa wakana idol worship, Mulungu akumnanditsa kudzenjera mikango. Shadrach, Meshach ndi Abednego alikoponyedwa mng'anjo ya moto kuti aphedwe chifukwa cha chikhulupiriro, Mulungu akwalanditsa ku ng'anjo ya moto. John Huss mchipangano chatsopano, ndituyambira Ambuye Yesu mchipangano chatsopano, ali kukampachika pa mtanda chifukwa adasunga chikhulupiriro nakanitsitsiratu za chipembedzo chopanda nacho tsogolo, nawauziratu ndinu m'manda yopaka njereza zilize zokongola koma mkati muli mafupa. Adamkhomera pa mtanda ndipo sidalepereke ifa mpaka nadamuphadi kuti mwazi wake utsuke inu ndi ine, ndipo pakhale poyambira pa zinthu zabwino. Ameni. Ndipo popitilira atumwi aja onse aja adatsala Yohane yekha kuti mwazi wawo ikhale mbewu ya mpingo. So mpingo udayamba ndi magazi. It started with blood. The church is the outcome, the baby born from the shedding of blood. The fucking mpingo deserve respect. Amen. Mpingo. Hey, mpingo mafunika uzilandira ulemu, uziopseka. Ndipo nchibwana timachirachi kumayesa mpingo ngati kagulu ka wanthu kochitira chilichonse chimene ungatayi. Aliyense aziwopa mpingo, aliyense azidziwa kumene udachokera. Know the background of the church. That is majority. Ndipo munthu aliyense akangofika podziwa kumene mpingo udachokera, amambupereka ulemu ku zinthu za moyo, naye ambulemekeza Mulungu kuti zikomo Ambuye kuti ndine mbali imodzi ya mpingo umene ncholandira kuchokera ku magazi anthu okhulupirira. Ndipo mwazi wa Yesu udatsogola ku chiyembekezo. So mpangano latsopano mwina tikhoza kutera kuti munthu amene adaphedwa osati mwafeya, Yesu adalasadafera pa mtanda, ndi Yohane Mbatizi paja adadandaulaso paja kuti tsono tipulumutsayo nanga ali kuti nimuja Yesu amanguti adati inutu angovomerani mudabwerera zomwezi mkhosi mabwerera izakuchiteni Herode zomwezo, koma akufa ali kuuka, odwala ali kuchiritsidwa. Ndi muja Yohane adamdula mutu, koma mpingo kumene kuja kudali ngati kuulula kuti iwe Yohane udadzakonza khwalala la Ambuye, ulufunu yambitsa zinthu zabwino, ife zabwino timadana nazo, uyamba ndiwe. Ndipo kutsogolo kwake anthu amene adasunga chikhulupiriro adazunzidwa kotheratu. Ndipo chimene tichite mawa nkudzaona ifa ya atumwi tisadafike za ku mpingo wa ku Pergamo, chifukwa mpingo wa ku Simuna umaulula the maximum prison, umaulula chizunzo chachikulu cha anthu okhulupirira. Mr. Polycarp was 82 years. Nthawi imene chizunzo ku Simuna chidali pa peak. Ndipo adamuwuza Polycarp kuti inu ndinu madala, inu ndinu munthu wamkulu, tazisiyani za wana izi, tazisiyani mufere izi. Ndipo pamene Polycarp adawawuza anthu okuti ayi kwa zaka 82 Yesu wakhala wokhulupirika pa moyo wanga, ndipo sindingakwanitse kunkana lero, pali bwino ndife nawo iwo akufa mchikhulupiriro. Kumpingo wa ku Simona ndikuja kumene mtsikana wa ntchito Sister Blandina, mtsikana wa ntchito adayesa kumthamangitsa kuti amugwire
chifukwa adamudziwa kuti amasonkhana nawo kuchikhulupiririochi. Ndi adauza kuti musavutike nkundithamangitsa, musavutike nkundigwira. Adayenda yekha kupita pa mulu wa nkhuni akuimba nyimbo za praise and worship. Yekha nukakwera pamwamba pa mulu wa nkhuni. Alosavutika nkundigwira kapena ndithamangitsa. Ndikumamuocha ali kulemekeza Mulungu. Amen. Kumuona zoti banika nazo ife koma tuzimuno ari masika koma tubanika tumpaka na tukutatu muno uchene kwaya ndikuti kunyengerera mumwe ambiri kulembera ma message ura simumoneka atukukwaya basi nkumane kuti mulimbikire ndithu ndikumbutsa mulimbikire ndithu undikumbutsa ife sinzofuna kumakumbutsana. Izo timabanika nazo ife nzising'ono zedu sizoonekaso pa network palibe sizoonekaso kuti nzoti nkumabanika nazo ayi mpaka na umachiroti uchene muzitiyendera ruza kula mpingo muzitiyendera tsogoleri simuoneka nanga sanu feta foka situmabwera kuchekire mpofuni kumatiyendera umatiyendera pafupi umatiyendera pafupi. Ine ndupira makoma moja wena kuti umabwera mamva busa umabwera ayisangati kuti uyenda konkopweka. Ndi mabwera mose mumitsempha uyamba firiko loko madzulo mpaka na 9 koloko usiku utimatika mafika chama hafu 6 akula mpingo kuti majeza poyenda aliyesi wanguti zi aliyesi otheratu topo pando yankhula ndi zake umafika 8 o'clock koma aliyesi otheratu ndi basi umayiru nenene kuti muzibwera mamva koma izo timabanikana zo ife sasing'ono kwa basi. Mwatani nusimuoneka neka kuchalichi neyo usioneka akunchifo yonena kuti jene ndagula mbuzi ndiye zuma ndivuta mbuzizo kuti mwina singachole nyumba mzanga ndifaka sondo mapita kwa kapemphera ndagula mbuzi koma tili kutali kwa basi. Mweso wa chalichi suwai mweso wake ngokulu kwambiri mweso wake ma standards yake are very high, very high. Chimene chidala kuika mudziwa ifeyo tili mukampani mene ma standards zake ali very high padavura mpamene popo kampani dolo wa ifeyi ma standards zake ndakulu kwambiri moti sipankafunika kuti tizi kumomba mapomponeseka ndi zinthu zachabechabe zing'onong'ono. Bwanji simumoneka adandinena azanga adandinena kudera adandinena ndiye ujene pano pasunduma pita nawo samempha yitali fa adandinena mai muli kutali kwambiri ma standards achikhulupiriro sawa awai. Bwanji masiwana simumoneka oneka ali ujene uyu chifukwa cha mvulayi ujene ambulela ndilibe ndayikhoza kufatu chali yesera pa ndobwera uchechiforo kuti mdzinja zinja ali timambataleka chalichi kumudzi kwa mambotseka tumipingo ino dzinja ati pano nthawi ino njolima sinthawi yakuchalichi ayi. Ankanduza busanzanga dera la kwawo ati akangura lugawa njinga ujena njinga za moto our division ati sabata imene mangudzira ati chigwirizano chilephereka ndipo aserekeza ati division ubwera pa sabata tukoloko pa sabata apo kokagawa njinga za moto kumidzi nthawi yomwe ndi kuti folokoloko mmawa adzuka kale ukadikirira njinga za motozo kuchalichi osapita ndakula mpingo omwe ali mpaka na timasafala chalichi osalowa ayi. Koma tili kuti mbiri ndipo ndine ndemwe ndipo anthu ifeyo ndithu tetichite chilungamo zinazi zing'ono ndithu zinazi zing'ono ndithu ndithu zinazi zing'ono chifukwa tidalowa kampani mene ma standards zake ndakulu kwambiri. Ifeno mudziwa kuti even standard yezopereka ndiyopereka Isaac paja Mulungu adauza Abrahamu kuti ine sindifuna zoti yosulu zifunu ndipatsa Isaac the only son you have. Mwana mmodzi yekhayo wako yekhayo undipatse ndipereke sembe. Mwati ma standards zake ndamenewa yezopereka linde mese tikamapereka zoti benazo ntchito zoti nkhumbwa ujene zonse tayika mmasaka takhazitsono zotsala zachabe zoti zisitingaje tikapekemezo andipatsa Isaac mpaka nutenga da Isaac ukapereka. Ni muja Mulungu amandakhazikitsa ma standards anga ndamenewo ma standards atalatali kwambiri
nkhani yakudzipereka ndi kugwira ntchito ya mulungu kuthandiza mulungu auza Nowa akuti sema chombo utalika kwake mwakuti usichali chino ajepa munthu mmodzi project unfunded project yekha akuti madeka atatu construction project imene yopatsa munthu madeka atatu yekha kuno nkusukuluko chombo nkumuza kuti mtengo wake ndi chitukuza koma Yesu sampatsa ndalama zokagulira mtengo ali mtengo wake usakangutenga paina umatudzokonza chingalawa cha paina pano ayi uyike zitseko zitatu mkatimo uyikemo waterproof paint 3 coats ma standards akampani mudalo wayi njakuluakulu kwambiri munthu manena kuti uchena atadanyanyala kula mpingo kuti adanyanyala alangiza adanyanyala adawanena kuti amakonda nyama yapachikwati ati zomwezo basi mpaka na adaleka chilangizi atadanena kuti yo akukwanena koma izo timagwana zo ife inu zinazi sizoti tikamagwanazo umagwana zimenezi mpaka tatutse bweze mabuku wefu bwanja atsogoleri ala ine yense feru kulo mpingo ayi chifukwa kwezula amende ende pakoma panga nangu ndalo kulo mpingo mukuti mbalame inu imeneyi ilekeni zinjo yentawuni mkwezule agwira ntchito yanji ku Africa kuno mbalame zimangu chedo nkulira munthu makalambo makulo mwadambira ulira kadzitso osakupa nkoma usawukiranje zing'ono timagwana zoife zing'ono kwa basi simumoneka mubanje hayi kuli chisanu now ma standards achikhulupiriro adavuta kuti ngakulu kwambiri chifukwa ngakhale Yesu mwini adafera pa mtanda ngati ma standards achikhulupiriro kupemphera kwenikweni ku Yesu adakakhala masiku 40 ku chipululu tsono mkuziona kuti padaphekapo mpoti mukawerenga m'Bible kuti ukakhala mkirisitu pafunika mtedza usavutike nkusenda wokha usendeka usavutike nkusinja sinjiro zokha zisingika uzangubwira sinjiro mpoti adalembe chotero m'Bible palibe lomala amodzi kusunga chikhulupiriro sinjiro yophweka ndifake ino limbikani ino sungani chikhulupiriro amen backward never forward ever osagwa ndi zinthu zechebe chabayi mukadzi kuti iyi ifuna ndigwetse yuyuzo uraya company ndalo waine li standards akulu kwambiri iwe ukuchepa kwambiri sunga kwanitso ndigwetsa wachepa kwambiri mudagwa bwanji ayintanika ufa basi mzanga na Yesu adayanika bwake ufa tsono kavuluvulu nkubwera nkuphatikiza ufawo ugawana kwake sindakuone bwino ayi sindakuone bwino ugawana kwake ifika inde dola kwa nkavuluvuluyo kwamene Yesu adame mzangayo umadani chitira ndakhumudwa ifika maso nduma jomba ifika ndamutu kwana zikuchepa kwambiri zimenezi ine nkadati wina atayimirira atanena kuti chimenera kugwetsa munthu mu mpingo ndichi ndikuwuzani kuti bwererani m'malemba muone zimene ankagwera wanthu ndi pamene muona kuti mtsikana ogwira ntchito ku nyumba kwa munthu adanena kuti musavutike nkundigwira sindingerekeze kunena kuti Yesu waleka kukhala Ambuye nzosatheka ndine nanyamuka yek she walked towards the bundle of wood ndikupita pamenepo nkukakwera pamwamba nkumamuwacha ali kuimba nyimbo za matamando chifukwa chikhulupiriro umenewo ndiye muyeso wa chikhulupiriro ndipo madalitso ake alipo sinde kuti Yesu alunena kuti lero pitani mzikalimbana ndi boma akugwireni akukhopereni pa mtanda kuti ife palibe sifero kusuka chitu kufika pa ukalimbana ndi boma zimatikanika kalepo mpano ndeti tikavurika nkulimbana ndi boma kuti lata zino zimatikanika pompano rikanikatu pompano zing'ono pompano urikanika umatuluka mchechi muno services idatenkoma ngati chilipi chaluka chita atokurati yachedwa service ati ndipo liso eruka chituli mbomaso kapena kuti atokurati tetikalimbane sarana kumsewoku kuti wakadzi urife ndife opemphera orizutikanika pompano kumaweruka chali chi services idatenkoma uononyamuka alutuluka uyisu walo wakale satani chituli
ngakachilowera sokutiso nkuti akalimbane mbomako wagwa kale kumagwera mchechi momuno zing'ono zokugwetsa anthu ankaperekedwa ku mikango kuti achite raise ma standards achikhulupiriro. Ife ndife mpingo kuchokera ku magazi okhetsedwa ndiwo amene adakhulupirira poyamba pachi, ndipo mpingo wa kusimuna Ambuye ali kuchulira chilimbikitso chifukwa sali kupeza cholakwa. It's a smart church. Okay, mauta jeti manena kuti ife ngolakwa, ife wopanda, ife ndife olakwa. Tikati tisidachimwa timuyesa yonama timakhala kuti tunena dizoona malingana makhalidwe athu sungelekeze unena kuti ndine oyera mpang'ono pomwe fo kuda mkotsiku ntsiku. Koma mpingo wokusimuna udali woyera, ndipo Ambuye Yesu kumwamba ali kuchitira umboni za purity ya mpingowo posunga chikhulupiriro. Nane ndikawuyang'ana mpingo wakusimuna, it's a true representation of the church. Mpingo weni wokhazikika wenera kuphunzirirapo anthu amene adakana matope nafunitsitsa chiyero, ndipo zidawachita cost osati masewera ayi. So ife sikuti kapena kuti kamanena zimene zija kuti zimamkondweretsa Mulungu kamene kuti tonse tidachimwa, tonse mene muli mchibwezi akafunsa achibale kuti kodi mkwatirana liti? Ayi ndi mzanga. Ndi mzanu wachana amankha kunyumba kwanuyi, mzanu akadatano amankha kunyumba kwanuku, munthu ngwa mkazi amatani kunyumba kwanuku usiku ndi usiku anthu awiri masana. Ayi ndi mzanga. Ndiye tatuuzani mwati muli ndankhoswe kungoti uyu ndi mzanga chaka chino chichingati achachitatu ndi mzanga. Mpingo uli ndi Ambuye Yesu alikudziwa pamene ulili, akudziwa. He knows the status of the Simona church. Mpingo ochititsa chidwi kwambiri the Simona church. Tikhoza kuphunzira ponji ife apa, tikhoza kudziwa kuti ndizotheka Ambuye kutipeza kuti talonjika njira bwino, ndizotheka Ambuye kutipeza kuti talonjika njira. Tsiku linatu Ambuye adanena za Mose kumuuza Miriam ndi Aloni, nanena Mose mtumiki wanga palibenso munthu ofatsa ngati iyeyi pasi pa thambo. Udachitanji Miriam, udachitanji Aloni kulimbana ndi m'bale wanu Mose mtumiki wanga amene ndimkonda, ndimankhula naye kuposa inuyo, ndimankhula nanu inu inde, koma ndi Mose ndimankhula nakamwa ndi kamwa. Osangura tonse ndi wochimwa, tonse ndi woyipa, pano tivomerezane pano ndi ulumaba kuseri kupesa, tonse ndife woyipa, tonse ndife wochimwa, basi uli busy ndo bagwira mawere yonse mayi basi pano tisaname pano kuti palo olungama pano ayi. Ukachirufusira tsiku lodzalalikira iwe basi kuti mundipatsaliti ndzalalikira atadzalalikire zimenezo zomwe tonse ndife wochimwaso, basi ubwere pagomepa aludziwa kuti amavuviniza, basi ubwere pagomepa tonse munomo tonse ndife oyipa muno ulimbika basi nthungulu kumbuyo ochita mzake ngati yemwe, tonse ndife ochimwa pano ati mchali chimembo mbwera pa Sabata udzasonkhana wanthu udzalimbikitsana kuti wonse ngochimwa. For what? Tisipitaku poti chimo ndi lonse Mulungu adzalilanga, ndipo kusakhulupirika kulikonse ndi kuphatikiza kulikonse Mulungu adzakuponya ku gehena. Ndenziri zomanyadirazo anthu osene kuti ngodzichepetsa yowa omachituka lalikira ndi yowa kuti tonse ndife ochimwa, ndiye musipita nako kuti kuchimwako. Chikhulupiriro chimatero kuti Mulungu ndi woyera kuposa makhalidwe athuwa, zoona. Ndipo mkatekisima tidalemba zimenezi, ndiye theology yeniyeni imene yoyo ndizo zoona zenizeni. Tikati tilibe uchimo tidzinyenga tokha. Funso nkuti mwaupanikiza motani uchimo kunyumba kwanu, ndipo tsogolo lake nchiyani? Mutatha kunena zonsezo, tsogolo la kupanikiza uchimo mnyumba mwanu nchiyani? Ndipo pamene timata ate tidze kukulapa, tiye tibwerere
tetibwerere. Ndipo inu mumamva za Yobu mudawerenga Bible kuti ndipanga kale Yobu adadutsa mu zonsezi chapter 1 chapter 2 akuti koma Yobu sadachimwa. Bible limanena za anthu otero. Bible limanena za anthu ngati Enoch kuti ndipadalowa mdziko na achita utumiki adachoka Enoki woyera pamaso pa Mulungu ndipo mpaka nuchulo kuti wolungama. Ndipo Yobu sokoyambirira amachita chulo munthu olemera ari koma wolungama mpaka nuchulo kuti Yobu adali wolungama, righteous. Mpamene niyo ndine Yosefu tibade kuti there is nobody who is righteous. Pakati pathu pano pampingo pathu pano pakampani pathu pano nobody is righteous. Koma kampani yawena adalipo Yobu, he was righteous. Ndimene Mulungu aunenera. So samakhutira when we are not righteous. Kuti uchene uyu kuti simveke bwino kuti ndiwopemphera zenizeni uzuza wanthu ndifuwa chimwa. Koma atusununena kuti munthu athamangire unena kuti yengo chifukwa angudziwa munthu kuti kumwamba kudikirabe kuti munthu akhale woyera. Munthu ono ndiyankhuliramu kumwamba kudikirabe kuti munthu wina akhale woyera. Sosi kuti mpaka nuchiru konzera ulaliki kuti nkatsimikize mchalichi kwa wanthu kuti tonse ndife ochimwa. Iye amamwaka kachasu amabwera mmawa uchoko kumowa basi akasamba akavala suti wanthu akaona ukongola nkhopa patsana amene ulaliki. Ayi sinunena zimenezo inayi. Basi umauza wanthu kuti osadankhawa tonse tuluyesetsa muno nzochita moyese osamaweruzana muno. Osamaweruzana kuti wena muzoneka ngati oyera kwambiri ayi. Tonse ndife ochimwa. Timanguyesetsa. Mpaka nukonzera ulaliki zimene zonse. Mpaka nukonzera nyimbo akwayi. Oyi. Kali kudali ti nyimbo tina ta mtundu ndipene mamika sinapita kwa mpingo umene kuli makwayi ochititsa mantha odabwitsa kaimbidwe kuti mati nyimbo imene nyimbo yanji ndimachitika chisomo mpingo lonse ndimapita makapeza anthu amayimba theology, constructive biblical songs za makwayi. Koma kudali tu makwaya kunjakwa kuti ndikumbukira kanyimbo kena kuti anene wosachimwa muno, anene wosachimwa muno. Ndi wina amanena kumbe kuti tiye kweza dzanja arumarero poimba kweza dzanja atakweze dzanja osachimwa kweza dzanja wosachimwa ndani akati wose chipera wose ndikuruyalama wosachimwa ndani dzanja ngarolepa muno wosachimwa muno ndani kweza dzanja mpaka naife tiwerukire zimenezo. Ndiye thandizo lake ncha akachoka pamenepo ali bise kukapsinja oyandikana nawo nyumba, koma ali bise kukazunza nzake pamsika, koma ali bise kukazunza nzake ku office. Basi akabwera ali wosachimwa ndani muno kweza dzanja. Sio mezi ndithandize chani madirama ngati amene ofuni kuleka. Let's strive for perfection. Pakagwa choyi patendi pemphere ambuye ndithandizeni ma standards achikhulupiriro si awayi. Ma standards achikhulupiriro ndi mpingo wakusimona, mpingo umene udayenda muzowawa koma ambuye ali kuyamikira. Usaope zimene udzamve kuwawa. Taona mjerekeza adzaponya ena inu mnyumba ya ndende kuti mukayesedwe ndipo mudzakhala nacho chisautso masiku 10. Khala wokhulupirika kufikira chani? Kufikira ifa, ndipo ndidzakupatsa iwe kolona wa moyo. Kunena monenetsa abale wanga, moyo unongo ufupi zedi olotita njoya pomaphatikiza koma kuli moyo wautali ukatha uno umene kukondwera kwa anthu ophatikiza sikudzaoneka, ndipo chisautso chosaneneka chidzakhala chokhazikika pa wanthu amene aziyenda mchipolowe na amauphatikiza moyo uno ndi zoyipa. Ndipo ngati nkutheka mmodzi wa ife akadayesayesa kutsata njirayo nanena ambuye thandizeni ndikhoza kuyenda bwanji. Ndifake Davide adati Yehova ndi m'busa wanga sindidzasowa, amanditsogolera m'mabande achilungamo. Yehova akhale m'busa wathu. Ndipo izi zomanena kuti sungapeze tosachimwa masiku ano zizikhala kunyumba kwa anzanu osati kunyumba kwanu.
uchirumanyadira uchirukhazikira maamenewo mpaka nuike kachikongwani mnyumba palibe osachimwa ukayika mnyumba mwanu mavuto amenewo. Yang'anirani nyumba yanu, yang'anirani chiyero, funafunani nkhope ya Mulungu, tsatani njira yayo chifukwa standards yake ndawawa, muyeso wake ndo akuti khala okhulupirika kufikira na ifa, popeza pamapeto azonse zine ndidzakupatsani kolona wa moyo. Tsopano kusunga chikhulupiriro tere zabwino zake sizikhala kumwamba kokha ngakhale pansi pompanda. Anthu amene adasunga chikhulupiriro, amene moyo wawo adauyeretsa nakana zoyipa, amaoneka ndithu, amaoneka ndipo amamba kusintha kaonekedwe kawo. Ndipo ena amene ankuoneka ngati akulu kwambiri amankuoneka ngati nyamata koma zaka zambirimbiri, chifukwa Mulungu adakonza maonekedwe awo chifukwa chakukhala kumbali ndi zopototsa zamipeni, zoyipa, zotukwana ndi zonyoza zimene zimamchititsa munthu ayambe kuyipa ndi kumutha mofulumira makhalidwe achabe. Pamene ife tilimbika mwa Ambuye sikumwamba kokha angakhale pansi pompano, Mulungu alonjeza kuti Yesu odala. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of MSONKHAMANJA CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.